ХӀанз гӀалгӀай меттаца дувзаденна пхи хаттарал да аз шуга. Цу хаттарашта сиха жоп дала деза шун, блиц я ер. Хьалхара хаттар. ГӀалгӀай алапата чу масса алап доагӀа? 46. ШоллагӀдар. Эрсий Ӏадат ма дий цхьан сага «вы» яхаш йистхила. ТӀаккха гӀалгӀай метта хиннадий цу тайпа Ӏадат? Хиннадац. КхоалагӀдар. Кица дӀакхоачашде. Хозача дешо лакха лоам бошабаьб. ДиълагӀдар. ГӀалгӀай метта мультфильмаш хулий вайна тӀаккха? Хул дер. Проект «Безликий» из арахецаш шоай мультфильмаш да гӀалгӀай метта. Кхыдола доккхий мультфильмашта таржам а ду цар. ПхелагӀдар. Кхыча къаман сага цхьа гӀалгӀай дош Ӏомаде вӀаштӀехьа да шун, масала, кӀоаргга цу деший маӀан а доаккхаш. МалагӀа дош Ӏомадаргда оаш? Аз «гӀалгӀа» яха дош Ӏомадаргда. Цу деший кӀоарга маӀан даьккхача, деррига а хӀама чулоац цо. «ГӀалгӀа» яха дош ца яздеш, шоашта хетар язъялва комментарех.